Ijo, noterinda, porc est viage et para los valiante. Te elegi con un proposito, para assez algo realmente importante. Estoy aclarando mi plan, caminando contigo en cada paso del camino. Junto superaremo los tiempos difícil, saltaremo los obstáculos y venceremo los desafíos. Seguiremo luchando, sin rendirnos nunca, porque está destinado a assez grande cosa. Tu presencia aquí no es una coincidencia. Tengo tu nombre en mi libro desde el principio, mucho antes de que naciera. Te he amado desde el inicio, esperando el momento en que vira mi luz guía. Puede que comienza a se pregunta que nunca en había considerado, especialmente cuando atravies tiempo difícil. Te preguntará donde estaba yo cuando sufría. Esto es lo que quiero que sepa, confía en mí, pudo sanar tu dolor y hace que el pasado doloroso se desvanezca. Mi amor es tan fuerte que ha borrado todo tu error, y ahora quiero ayudarte a olvidar eso es recuerdo triste también. No quiero que siga pensando en el pasado, solo tra de vuelta el dolor y te hace sentir peor. Lo importante es que está vivo ahora mismo, y es mucha cosa buena viniendo hacia ti. Los sueños se harán realidad, alcanzará tu meta, verá a tu familia feliz de nuevo y sentirá la misma fuerza y energía que alguna vez tuviste. Mira hacia adelante, donde las cosas buenas comienzan a crecer y las bendiciones ocurren. Preparate para un capítulo nuevo y asombroso en tu vida. Tu corazón está listo para emprender nueva aventura y encontrar la felicidad que viene de hacer lo que está destinado a hacer. Olvida los viejos dolores, se han ido, y he perdonado todo tu error. No debes nada a nadie. Si alguna persona no te aceptan o no te perdonan, e hora de encontrar nuevo amigo que vean tu verdadero valor. No quiero que nadie respete la bondad y la libertad que mi espíritu te ofrece. No debes quedarte en alguna situación que te haga sentir mal o te avergüence. Escucham solo a mi y mantén tu libertad a salvo de aquello que malinterpretan mi palabra para controlarte. Libre, así que sal de cualquier situación que parezca una prisión. Tu hijo también necesitan protección. Deja atrás esa situación, y estará agradecido por esta advertencia. Hoy verá cuánto me importa y cuánto significa para mí. Pero si decide quedarte con aquello que no te tratan bien, recuerda que no puedes esperar que las cosas cambien sin tomar la decisión de aljarte. As tu part, una persona sabia y responsable. Tu vida y la de tu familia seguirán sufriendo mientras permanezca atrapado en un círculo vicioso de dolor y humillación. No me resta el sufrimiento. Mi hijo, y he pagado por tu pecado con mi propia sangre. Ahora te pregunto, ¿qué más debo hacer por ti? Pidem cualquier cosa que desee, clama a mí, y seguro respondré con maravilla más allá de tu imaginación. Pero dime, creerá en mí? No quiero que permanezca en el mismo lugar. Deja tu tierra y a tu pariente por la tierra prometida de tu sueno, donde las bendiciones luven y la provisión brota del suelo. Mi querido hijo, con todo mi cariño te digo que eres especial. Si tan solo pudieras sentir lo que yo siento, verte como yo te veo y entender este mundo sobrenatural, viendo en el espejo espiritual, sería de rodilla y me daría gracia con tu lealtad, tu tiempo, tu sonrisa, tu pensamiento. Te levantaría con un amor profundo por la vida y emprendería la conquista de la tierra prometida que tengo para ti. Rompe esa cadena que te attend, porque está fortalecido con el valor que mi voz enfin dans tu alma. Finalement t'entendras que ya victorioso en todas las cosas a través de mi sacrificio y resurrección. Mi puerta siempre están abierta, solo ven y habla conmigo con un corazón agradecido y humilde. Te mostraré amor de una manera que solo yo puedo. Ven y siéntate a mi lado, miram con tu ojos le no de fe. Increíblemente bendecido y tien acceso total a mi fuerza. Todo lo que tengo es tuyo, tal como lo he prometido y escrito. Pidi recibirá. Te nutriré con dulzura y las mejor provisión. No pierda el ánimo ni te sienta de quedo, porque tiene un papel important que desempenar.
mi amor porti etant vasto y profundo que emas de hello que pued comprende ahora mismo, pero confia en él, sientlo y camina por fe, sabiendo que nunca engano y siempre estoy contigo. Desde el fondo de mi corazón te digo que te amo profundamente y no deseo más dolor para ti. Veo los tiempos difícil que estás soportando, sintiendo que te está quedando sin fuerza. Intenta ocultar tu dolor, pretendiendo ser fuerte, pero yo te entiendo más de hello que tu mismo te entiende. Pued enganar al espejo, pero yo veo tu verdadero ser, tu espíritu, tu corazón. Onxis valiente, ven y comparte conmigo que te está deteniendo de hablar de tu preocupación. Capturaré cada lágrima y te levantaré. Déjà de dudar, dame tu preocupación y yo las cargaré por ti. Sermi y yo viennent con mucha bendición y maravilla que te tocarán a ti y a tu familia profundamente. Sentira alegría y satisfaction mientras mi promesa cobran vida en ti. Nunca te dejaré solo, mi angeles velarán por ti, manteniendo a salvo. Cada manana, acercat a mi, ora, y notara que en bendecido se vuelve tu dia, l'eno de mi amor gentil que te mantienne en paz. Si surge una dificultad inesperada, simplement habla conmigo, y yo illuminaré tu camino, permitiendo tomar la décision correcta. Te daré la sabiduría necesaria y sonal para guiarte, asegurando certeza en la dirección a tomar. Ten la seguridad de que siempre buscado el o mejor para ti porque el o mereces. Mientras tu corazón permanezca leal a mí y esté lleno de buena intención, pid, y se te dará según mi voluntad. Un hijo del Dios omnipotente, y fielmente estoy contigo, por el o tanto, nadie puede estar contra ti ni hacerte daño. Con amor, te guío en cada paso del camino, caminando a tu lado. Abro nuevo camino para ti, y todo el que haga en mi nombre sera bendecido. Experimentara abundancia y éxito en tu esfuerzo. Conmigo a tu lado, tu sueño y plan prosperarán, porque solo yo puedo ver y determinar tu futuro. Tu familia sera bendecida, y tu esfuerzo darán fruto, porque yo, tu Dios todopoderoso, estoy siempre contigo. La desgracia no llegará a tu hogar, porque mi presencia te rodea, protegiendo de espíritus dañinos, enfermedad grave, dificultad, odio y amargura. Tu familia está bajo la protección divina de mi Espíritu Santo. Te he dado mi promesa de fidelidad, y así será para siempre. Recuerda, tu fe debe ser tan fuerte como una semilla de mostaza, que un pequeña, crece hasta convertirse en el árbol más grande. Así es contigo, y secuan alto le gara. Mi palabra est tan poderosa que si ordenara a las montanas moverse en mi nombre, obedecerian. Nunca dude de mi, porque soy el único Dios fiel. No importa que paz, nunca te dejaré solo. Te amaré eternamente. No olvide que conozco cada parte de ti, tu sentimiento, pensamiento y acción, por el tanto, sé que me reste todo el amor que tengo para ofrecer. Nadie te conoce mejor que yo, porque soy quien te creó a mi imagen. Suelta todo odio y deseo de venganza. Te invito a orar por aquello que te han hecho daño, para que encuentren su camino hacia mí. Su vida es tan vacía de mi palabra y mandamiento, pero déjalo a mí, porque haré maravilla. Le garé a su corazón y revelaré la verdad. No pierdas tiempo en asunto trivial, concéntrate en mi promesa y en todo el que estoy listo para darte. Te he acompañado desde el momento de tu nacimiento, incluso muchoante. He presenciado tu crecimiento y todo el que hayas tenido que soportar. Sin duda, muy valiente, y estoy aquí para darte la fuerza para continuar. Solo te pido que crea en mí y mantenga tu fe fuerte, porque transformaré completamente tu vida. Verá como las heridas del pasado sanarán, y no sufrirá más. Hoy estudia, este es tu momento. Levanta tu mano, entregame tu corazón y comienza a vivir de nuevo. Llenad de alegría, porque esta no cambiará tu vida si te aferra a este hermoso amor que te ofrezco hoy. Estoy aquí para darte fuerza y aljar todo tu miedo. Prometo que hay una buena razón para todo el que enfrenta, y siempre algo bueno esperando después de cada tiempo difícil.
Quiero que te veas como yo te veo. Muy importante para mí, no importa lo que haya hecho, y así que haya tenido éxito o falado, mi amor por ti solo crece. Todo lo que hayas pasado te está preparando para algo increíble, para ti y tu familia. No gastes tu tiempo ni energía señalando los errores de las personas que te importan. Todo esto cambiará, crecerá en su entendimiento, sabiduría y vida espiritual. Las personas que te rodean ahora serán diferentes pronto. Estoy trabajando en transformarlo. Sigorando, este tiempo desafiante terminará. Tu familia encontrará la felicidad de nuevo, y habrá paz y armonía en el hogar. Pero te pido que traiga toda tu preocupación y oración a mi primero. No permita que nada te perturbe ni te quite la alegría que busca. Habla con bondad y no diga cosa que puedan herir a otro. No los compare con nadie ni lastime su sentimiento. Si, et regla que seguir en casa, pero no grite ni insulte a nadie. En de intentar corregir a tu familia, calmat primero, toma un momento, pidmi guia y dejam le nart de esperanza y fuerza. Te ayudaré a ofrecer orientación le na de amor a tu seres querido. Estaré contigo todo el día, todo los días, incluso mientras duerme, velando por ti. Te hablaré a través de mi enseñanza para que puedas sonar con los plan maravilloso que tengo para ti. Te despertará alegre y fuerte, capaz de enfrentar cualquier cosa con calma. No te dejaré enfrentar nada demasiado difícil de manejar. Pero si sientes que es demasiado ahora mismo, confía en mí, puedes seguir adelante, porque ya está en camino hacia la victoria. Solo levantat y marcha sin lograr ni que jart, porque a poco paso más encontrará la recompensa por tu persistencia, el premio por tu lealtad, el fruto de tu esfuerzo. Esta es mi forma de mostrarte que valoro tu fidelidad y tu compromiso de luchar hasta el final con la cabeza en alto, con determinación y dignidad. Te estoy dando tal fuerza que pisará serpiente y escorpión, demonio enganoso y toda la sueste del mal, y nada ni nadie te hará daño, nunca. Deseo verte leno de una confianza inquebrantable, con un espíritu inquebrantable, con la certeza de que todas las cosas hermosas que espera le garant pronto. Esta es tu fe, y esa chispa de confianza que me das cuando abro los ojos cada amanecer. Me complace enormemente, y mi forma de recompensarte a través de este medio, donde te revelaré mucha maravilla que traeré a tu vida. Te quiero profundamente, y mientras pienso en el futuro brillante que te espera, comprende esta verdad, no tema a los desafíos de la vida, no huya de las dificultades ni evada los conflictos. Con mi guía y tomando mi mano, enfrenta valientement tu problema. Asseguram que te m'entendras firme, sin permitir que tu sentimiento te abrumen ni que ninguna enfermedad te detenga. Sois tu sanador, tu cuidador, tu proveedor y tu apoyo. Suministro tu necesidad, aumento las recompensa de tu trabajo, fortalezco tu fe y estabilizo tu pensamiento. Sobre todo, hoy incrusto en tu corazón una creencia firme, una confianza inquebrantable de que mi amor por ti es ilimitado, incluso cuando tropizo cometa error, mi amor permanece constante, ayudando siempre en todas las cosas. Tu vida es un viaje lleno de sorpresa encantadora, oportunidades abundantes y un crecimiento que le va a logro mayor. Tu rostro iluminado por la fe y tu sonrisa confiada iluminant a todo a tu alrededor. Tu interacciones, particularmente con tu familia, reflejant mi fuerza y amor, demostrando a los demás las maravillas que puedo realizar en aquello que entregan su corazón a mí. Te aseguro hoy que cada desafío que enfrente tiene un propósito, por el tanto, no tema ni de que la ansiedad perturbe tu espíritu. Continua en este camino con determinación, porque siempre estoy a tu lado, ofreciendo amor, paz, paciencia y fortaleza, infundiendo tu existencia con alegría y serenidad. Mi amor por ti es inmenso, tu resistencia me asombra. Te insté a ser fuerte, y respondiste con un vigor notable, luchando valientement más allá de lo que te pedí. Tu acciones j'amplifiquant mi devoción y fidelidad. Observo con deleite como las semillas que planté en ti han florecido, dando resultado maravilloso. Ten la seguridad de que dia mejor y más brillante están por venir.
Esta suprando tu aspiración y sueno, avanzando constantement hacia un reno leno de bandición y alegría. C'est que a veces las cosas de manera diferente, tu emociones quand cuando comienza a sentir envidia y rechazo de las personas, incluso de aquello que dicen amarte. En lugar de ver el bueno en ti, constantement buscant manera de hacerte sentir mal, revisitando el pasado y trayendo recuerdo para herir y destrozar tu espíritu. Pero hoy, mientras me escucha, toma esta decisión, así como has mostrado tu fe y has sido fuerte en medio del dolor, adopta también una actitud de victoria. No dejes que nadie arruine tu esfuerzo por hacer el bien, no dejes que afectant tu sentimiento. Confia en elo que digo y siglas promesa que te hecho. Recuerda que hermio. Te envolveré en mi amor y enfrentaré a culquira que intente perturbar to burlars de tu fe. Así que ignora esos pensamiento negativo cuando este rodeado de problema, enfrentando discusión, sintiendo agotado o abrumado por decisión, y tu espíritu se sienta bajo. Ven y descansa conmigo, en mi presencia encontrará paz y esperanza. No importa que en grande parezcan tu problema, no te hacen menos importante, porque está bajo mi cuidado. C'est esto, no cause tu problema, pero te prometo que te sacaré de elo con mi mano fuerte. Nunca he querido que pas por más de elo que puede manjar. No te daría un desafío demasiado difícil para ti. Quitaré las carga pesada que le va. No quiero que te sientas solo o triste. Tu futuro est tan brillante que alguno podrían intentar robar tu alegría, pero recuerda que tu eliges como reaccionar, y tu fe es como una espada que corta las barras. Si déjà entrar pensamiento y sentimiento negativo, te arrastrarán hacia abajo, pero si pon mi espíritu primero en tu vida y corazón, ganará. E hecho mi part, te he salvado, tengo una victoria lista para ti. Ahora te toca a ti seguir firme como el OHS estado haciendo. Te digo justo a tiempo que está cerca de alcanzar un nivel espiritual donde los milagros ocurren todos los días. No retroceda, HS legado tan lejo. No dejes que tu esfuerzo pasado, lágrima y batalla se desperdicien. En este momento, no importa si tu familia aprecia tu esfuerzo, concentrate en la meta. Tu fe y tu poder de décision sont más fuertes que el acero. Esfuerzate y sé valiente. Mucho han abandonado su propósito y lamentant su situación, pero un futuro diferente te espera. Mi presencia te rodea, mi espíritu reina en tu hogar. Las ventanas del cielo se abrirán sobre ti, bendición y donne le garant, le nando tu casa de alegría. Los corazón que regresan a mi encontrarán perdón y unidad. No tema, estoy aquí contigo. No te angusti, porque sois-tu Dios. Te daré fuerza, te ayudaré y te apoyaré confirmeza. Te he dado bendición del cielo para que mi bonda pueda verse en tu familia y extenderse a tu amigo, pariente, vecino, su vida y hogar. Sera el canal para que la sanación llegue a mucha persona que conoce. Est increíble viaje comienza ahora, así que te animo a que te una a mi cada manana para escuchar. Recuerda todo los milagros que ya has visto, como mi palabra te ayudó a superar tiempo difícil que pensaste que no podría pasar. He estado contigo hasta ahora, no retroceda ni desperdicie lo que has logrado. De ahora en adelante, más bendición vendrán a tu camino, pero quiero verte cada manana agradecido, recibiendo mi palabra con calidad. Hoy marca el fin de tu tormenta, tu problema han terminado. Mi aliento se mueve por tu horizonte, despejando las nubes que ocultan mi luz. Un nuevo día amanece para ti. De ahora en adelante, caminarás sobre terreno firme, avanzando hacia mi bendición, encontrando gran paz y felicidad infinita. Te escucho con atención, y en el silencio estoy ahí porque me importa. Tu oración son como hermosa canción para mí. Tu tristeza se convertirá en felicidad, y tu dolor en célébration. Mi querido hijo, nunca dude de elo que te digo. Cuando prometo algo, está hecho. No puedo imaginar hasta donde le garia por ti, porque mi amor es más grande que cualquier cosa que pueda imaginar. Te sostendré cerca,
bandecire tu hogar y enviare bandition como luvia para que tu vida floresca. Vera le gar las cosa buna y te sentira agradecido por els. Cada manana, los pajaro cantaran para ti, y te despertara sintiendot alegre, viendo mi buna obra en todo elo que te rodea. Grande cambio estant le gando para ti y tu familia, un siempo en el que vera las recompensa de todo tu trabajo duro y valencia. HS sido fuert en siempo difficile, manteniendo viva tu fe. Et escuchado cada oración, cada cantico de alabanza, cada supplica que HS est chaud. Toca mi corazón cuando, incluso en siempo difficile, muestra gratitud. Étant hermoso cuando mi hijo confiant en mi, incluso cuando est difficile, levantando su mano y diciendo con todo su corazón, querido Dio, te amo. Eso et todo elo que necesito escuchar, porque sé que elo dis en serio. No puedo ganarme. Tu victoria está cerca, aguanta, porque pronto verá dia le no de bandición. Mientra otros elo tomaban con calma, tu auras ti trabajaste duro. Ahora es el momento de disfrutar los frutos de tu fe y tu corazón agradecido. Los cielos se abrirán, y lluvia de felicidad caerán. Mi afecto te rodea, mi amor te envuelve, y mi deseo de bendecirte no tiene limite. No dépendent de tu sentimiento o emoción. Si me busca, es-toi ahí. Si el desaliento y la soldad te asaltan, si te sientes abandonado, sabesto, es-toi a tu lado. Estuve contigo eye, es-toi aquí ahora, y estaré contigo para siempre. Así que no pierda la esperanza cuando las cosas se pongan difícil, solo la mam, y no quega en las mentira danina que otro pudan decirte. Te amo, hermio, y mucho más valioso de elo que piensa. Nunca te dejaré, siempre estaré ahí contigo. Y HS superado tanto desafío y HS pasado por tiempo difícil con tu fe y determinación. HS visto como las cosas que parecían imposibles se volvieron posibles porque te aferras a tu fe y a mi palabra y amor. Ahora piensa en elo, ¿quién puede detenerte? Soy quien decide tu futuro, y quiero que avance y reclame las bendiciones espirituales que tengo para ti aquí en la tierra. Soit el todopoderoso, una parte preciosa de mi familia, un alma valiente de la que estoy orgulloso de la mar mía. Et enviado a mi ángeles para que cuidan de ti, para que pueda vivir sin miedo ni enfermedad. Estará tan feliz, saltando de alegría y agradecido por todas las cosas buenas que vienen en tu camino. Recuerda, todas las bendiciones que reciba vienen de mí, así que m'entends humilde. Seguiré bendiciendot más y más. Crecerá en confianza y elo verá en ti mismo, listo para enfrentar cualquier desafío conmigo a tu lado para ayudarte a ganar. Retrocederán al ver mi poder dentro de ti. Ahora es el momento de levantar la cabeza y dejar atrás las ofensas y maltrato del pasado que has soportado sin perder la fe en mí. Deja de bajar la mirada y perder de vista todo elo que tengo para mostrarte. Levanta tu rostro y disfruta de la bonda que recibirá, porque yo, tu Dio, elo et de cretado. Mi promesa para ti son hermosa, y nunca te dejaré. Sois el creador de todo elo que se ve y no se ve, por elo tanto, te ofrezco mi palabra de que siempre estaré contigo, otorgandot mi bendición más exquisita. Te amo por la eternidad. Este momento, tan hermoso, et uno que tan bien espero con ansia. Hablo y tu escucha. Pudo decirte que te amo profundamente, y tu el ocient. De nuestro conternura sobrenatural que siempre estoy contigo, y así de dia o de noche, en tiempo de prosperidad o adversidad. Estoy siempre vigilante en tu protección, proveyendo para ti de manera oportuna y generosa, lamando tu attention con detal encantador. Soplo mi aliento divino sobre tu vida, le nandot de paz incluso en medio de tu batalla. Me encontrará donc quiera que este, porque este momento, cuando clama a mi yo respondo de manera sobrenatural, también es crucial para mí. Te envio el sol para tu manana, la brisa para tu amanecer. Mi amor te envuelve con su calor divino, impartiendo la fuerza para caminar con seguridad, transformando tu camino de dolor en uno de prosperidad,
para que crea en mi compromiso eterno de que nada ni nadie podrá arrancarte de mi mano. Conozco las dificultades que has soportado. Estoy familiarizado con tu present y tu pasado. Hoy te insto a aferrarte firmemente a mi promesa. Recuerda, e estado sosteniendot, manteniendot en pi. Tien vida, un futuro y un propósito porque amado y hermio. No dejes que tu experiencia y sentimiento te aljan de mi. E elegido hoy para hablarte, para asegurarte mi presencia constante en tu vida y las promesa que te guiarán a prados verdes y aguas tranquila. Déjà que cualquier incertidumbre desaparezca de tu corazón. No ceda al miedo ni a la preocupación nuevamente. Estoy trabajando en tu hogar, tu futuro, tu personalidad, tu sueño y tu plan. Confia en mí déjà que lève a cabo mi plan para ti. Sig mi guía sin miedo y avanza con seguridad, sabiendo que estoy aquí con los brazos abiertos para recibirte. Quiero levantar tu carga y lavar cualquier sentimiento negativo que draine tu energía con mi amor. Déjà de luchar contra la corriente o depende uniquement de tu fuerza. Sumerge en el flujo de mi espíritu y siéntete seguro. Toma mi mano, y estará a salvo. Incluso si hoy está en un lugar difícil, te rescataré y te levantaré. No será derrotado ni humillado. No dejes que nada ni nadie te detenga. Deseo que tu vida se desborde de alegría y amor, tant notablement que todo pude envers l'eau, y que tenga todo el que tu corazón anhela. Que todo vean que hermi y yo amado. Déjà me guiart des los lugar oscuro en los que has estado hacia camino de paz, lejo de los problema de este mundo. Si te recuerdo mi promesa hoy, e por mi amor por ti, queriendo solo el o mejor para ti. Atrévete a enfrentar las cosas que te depriman, mi camino te guiarán por sandro cuidadosamente preparado para recuperar el que has perdido. Recuerda que sacrifiqué mi vida en la cruz por ti y resucité con poder para demostrar mi grandeza al mundo. Alejad de aquello que buscan desviar tu camino y causarte dano. Solo buscan robarte las bendiciones que tengo reservada para ti. Dejón verte derrotado, sin paz, propósito ni razón para vivir, pero a mi lado no puden hacerte tropezar, porque estaré contigo, guardandot y amandot para siempre. Una vez que te comprometa a seguirme con certeza y determinación, nada ni nadie podrá separarte de mi lado. Tu pecado y error del pasado no tienen lugar en tu nueva vida, porque te he perdonado. No tien nada de que avergonzarte, porque er una persona nueva. Mi sangre te ha purificado, roto tu cadena y te ha liberado de todo mal. No te detenga en el pasado que he olvidado. Vive en el presente sin miedo. Te animo a comenzar cada día con una oración, pidiendo mi bendición. Cuando te sienta débil o asustado, sab que estoy ahí para renovar tu fe, fuerza y esperanza. Siéntete libre de contarme tu preocupación, te guiaré hacia solución y te mostraré las respuestas que busca. Mi amor por ti no tiene limite y durará para siempre. Ahora mismo puedes sentir ese amor. Tengo el poder de derribar cualquier fuerza maligna, sanar cualquier dolencia y cortar todas las cadenas de tristeza y carencia. Estoy aquí para apoyarte en todos los sentidos. Nadie puede derribarte porque yo te estoy levantando. Nadie puede conquistarte porque sois tu protector. Nadie puede maldecirte porque sois tu bendición. Ninguém de saliento puede tocarte, porque mi espíritu santo está ahí para elevar tu moral cada día, dando confianza, entusiasmo y felicidad. Si confia plenamente en mi cuidado y amor, creyendo verdaderamente que siempre estoy a tu lado y te aferra a lo que te digo hoy, tu tiempo difícil terminarán, especialmente cuando el desaliento golpea fuerte, cuando los ataques de la vida te empujan a la desesperación y la confusión. Escucha con atención, soy yo quien te habla. Sois tu Dios todopoderoso, el creador de todo, tu padre, tu líder, tu amigo, el gobernante de tu vida, siempre listo para ayudar cuando me l'âme. Solo pido tu verdadera devoción y fe. Las pruebas de la vida puden lugar en momento de debilidad, pero entiendo tu lucha profundamente. C'est que no quiere rendirte.
si regresa ami, diciendo que el ocianti está listo para permanecer fiel ami, te perdonaré y te daré un nuevo comienzo. Incluso si una buena persona sea mucha veces, mi bondad la levantara cada vez. Tien mi palabra de compasión infinita, porque con el amor que te dois no te deviara. No sera como aquello que vivant una mentira, mal usando mi nombre explotando a otro. Puede que se vean bien porfura, pero estant le no de engano. Mentant alerta y evita su trampa. C'est que tengo un amor abundante, misericordia y perdón para ti y para aquello comprometido con mi palabra con todo su corazón. Pero también soit un fugo consumidor, protejo a los que amo y no permitiré que quegan en las garras del devorador. Por ello tanto, o diablo directement a tu espiritu, instandot a abrir tu wado y prestar ma atención. Deseo tu libertad, anhelo tu sanación. Ven cada manana a escuchar mi palabra y a orar. Confia tu vida y la de tu familia en mi mano y ten plena confianza en los plan maravilloso que he diseñado para ti. No crea aquello que te dicen que tu destino et la miseria y la amargura, que tu pasado est tan sombrío que nadie te dará una oportunidad, y que tu derrota es inévitable. No le crea. Te digo que Hermio, y siempre estaré a tu lado. He visto tu corazón arrepentido y tu intención sincera de continuar en mi camino, fortalecerte y crecer. No regresará al pasado. No te asociará con los malvados nuevamente. Te aljara de aquello que te critiquant y attaquant, y buscara persona buna que te animen y eleven. Quiero que me conozca de una manera nueva y genuina, que entienda que mi amor por ti va más allá de ello que HS o doante. No estoy enojado contigo. Quiero que cambi para tu mejora. Te daré el poder de manejar tu sentimiento y mantener la calma sin importar ello que pasa a tu alrededor. Planeo cambiar tanto que las personas podrían no reconocerte. Estará lleno de alegría, sin miedo, caminando con confianza y hablando con bondad. Te llenaré de una fe fuerte, recordando lo que he prometido cada manana cuando despierto. Escuchará mi guía, levandot por buenos caminos y aclarando las cosas para ti. Te protegeré de enemigos ocultos y engano, manteniendo a raya a aquello que quieran derribarte. Te sentiras seguro con mi protección a tu alrededor mientras cuido de tu paz y bienestar. Todo ello que te pido es tu confianza, tu corazón, tu lealtad y tu compromiso total conmigo. No quiero aljarte de tu sueño ni hacerte renunciar a ello que espera. Solo quiero ser ello primero en tu plan, permitiendom guiar tu camino mientras avanza. Vera cosa asombrosa, porque mi amor por ti es fuerte, interminable y real. No tendrá miedo de los problemas ni será enganado por el mundo, porque te dois vida, fortalezco tu fe y hago que tu visión espiritual si clara. Mi amor por ti permanece inalterado por tu defecto o la multitud de tu problema. Extiendo mi mano para levantar del abismo, levandot a un reino de fortaleza espiritual. Precioso para mí, y declaro tu libertad del desaliento y la angustia. Créé en este amor que te libera, inscrito con una devoción indeleble. Tu liberación no se gana, sino que se otorga por un afecto sin limite. Abraza esta nueva vida, libre de soldad y miedo, envuelta en mi cierno abrazo, navegando hacia el puerto de la victoria. Sera coronado con alegría eterna, prosperidad y riqueza sagrada, immune al robo. Renuncia a toda incredulidad, porque tu victoria está asegurada, garantizada por mi promesa, selada con un amor inmenso. Experimenta este amor maravilloso que llena tu corazón, transformandot, disipando duda y reafirmando tu identidad. Sé que estoy aquí, el creador del universo, para profesart mi amor. Déjà que esta palabra resuena dentro de ti, porque busco tocar tu corazón aquí y ahora. Incluso si resiste, mi amor nunca vacilará, asegurando que permanezca cerca de mí. No dejes de confiar en mí. Escucha atentamente mi palabra, y verá como las promesas que he hecho se hacen realidad en tu vida. Mi querida hija, mi amado hijo, la obra más fina que he creado, la más valiosa para mí.
No fuiste creado por accidente por un giro de la suerte. Te e amado des de que existira. Te formé cuidadosamente con amor e intention. Te divida y una razón de ser, preparandot para el éxito y preparando bandicion maravillosa para tu viage. Era un ejemplo magnifico de belza y valor a mi ojos, y nada ni nadie puede cambiar eso. Entiendo que avese puda sentirte decepcionado o atrapado por elo que está sucediendo a tu alrededor. Puede que te pregunte por qué no has recibido las bendiciones que espera. Como mi hijo, quiero asegurarte que no es que esté reteniendo las bendiciones, sino que has dejado de apoyarte en mí. Tu corazón se ha dejado levar por las cosas temporales de este mundo en lugar de vibrar con mi mensaje. Te has dejado levar por elo que la sociedad exige y has dejado de lado mi enseñanza, tu oración y tu fe. Ahora es el momento de volver a mí con un corazón humilde y arrepentido, listo para dejar atrás todas las distracciones y preocupaciones que te alejan de mí. Redescubre tu fe en mi poder para cambiar las cosas y en mi gracia para salvarte. Ahí es cuando realmente comenzará a ver las bendiciones que tengo para ti derramar en abundancia. Entiende que esta bendición se hará en realidad cuando vuelva a confiar en mí, porque soit el sonor tu Dios. Si confia en mí, sera como un árbol plantado junto a corriente de haga, dando fruto en su tiempo, y tu ya no se marchitarán, sino que permanecerán siempre verde, incluso en tiempo de sequía. No te marchitará ni dejará de prosperar. Querido, hoy te pido que confie en mí, porque soit el único que puede devolverte lo que has perdido, sanar tu herida y restaurar lo que está roto dentro de ti. Déjà que mi palabra cambien tu oí le nom tu manana de esperanza. Cree en mí, y verá las formas asombrosa en que mi promesa cobran vida en tu mundo, porque estoy actuando a tu favor, guiandot hacia la vida abundante que es planeado para ti desde el principio del tiempo. Así que no pierda el ánimo en este camino que está destinado a recorrer. No te dejes abrumar por elo que te rodea. Avanza sabiendo que te estoy dando una fuerza poderosa como la de un búfalo, para que pueda levantarte de nuevo. Solo confia en mi otra vez y aferrat a mi promesa, porque todo lo que he dicho sobre ti sucedrá. Experimentará mi poder y gloria en tu vida, verá como mi plan para ti toma forma. De ahora en adelante, no confie solo en lo que ves con tu ojos, ya que podría levarte a la decepción y la frustración. En cambio, abro los ojos de tu fe y comienza a ver las cosas como podrían ser. En cada problema, encuentra una oportunidad para una solución. En la oscuridad, visualiza la luz de mi presencia. Confia en mi poder para transformar tu realidad y abrir puerta que par sincerada. No dudes de lo que te digo hoy. Trabajaré para tu bien incluso en tu circunstancia más desafiante. Así que confia en mí con todo tu corazón y no en tu propio entendimiento. Déjà de apoyarte en la humanidad y pon toda tu fe y esperanza en mí, porque solo yo puedo revivir lo que estaba muerto y abrir un camino donde parece no haber ninguno. Et hora de que tu boca confies palabra de bendición. Verá como mi bendición comienzan a desplegarse en cada área de tu vida. Confisa mi palabra, proclámala incluso en medio de la adversidad, y dará su fruto para ti. Recuerda, la verdadera fe se prueba en medio de los desafíos de la vida. Por elo tanto, levantat ahora y ven a mi altar. Déjà de desperdiciar tu tiempo intentando hacer las cosas a tu manera. Ven y pon ant mi todo tu plan y confiam tu meta y sueno. Toma mi mano y aferrat a mi promesa. Te aseguro que tu fe se encendra, y verá todo lo que alguna vez sonaste hacer realidad, porque no decepcionó a los que confian en mí. Levantat ahora, no importa cuán grave parezca tu situación en este momento. Mi amor por ti nunca vacilará. Estoy aquí, extendiendo mi brazo de perdón y restauración hacia ti, esperando tu regreso a mí con humildad y arrepentimiento. No tema acercarte a mí, porque mi amor supera cualquier error que haya cometido. Así que hoy te invito a apoyarte en mí nuevamente. Habla de mi amor en todo momento y camina sabiendo que estoy para siempre a tu lado. A partir de ahora, haz que si tu mission buscar manana inosh.
Me encargaré de todo porti. Tu vida estara lona hasta el bord de cosa buna y bandicion. Sera testigo de las forma increble en que mi amor y fidelidad se manifestant en tu vida. Confia en elo que te digo, cree, y verá tu vida transformars. Escucho el dolor en tu corazón, escucho los gritos profundo de tu alma. Déjà me traert consuelo. Estoi al tanto de cada desafio y tristeza que enfrenta, así como de tu sueno y esperanza. C'est elo que te pesa y la pression que cada problema pon en tu hombro. Nunca esta fura de mi vista, mi querido hijo. Entiendo todo elo que pasa. Así que hoy recuerda, e sentido cada lágrima que has derramado y cada dolor que has experimentado. Nunca te he dejado enfrentar los tiempos oscuros solo. Siempre estado ahí, envolviendo en mi amor. No ha habido un momento en que me haya alejado de ti. Mi amor es para siempre incondicional, y nunca ahora te sienta derribado o abrumado, sabe que siempre estoy contigo. Nunca te abandonaré, ni siquiera en la oscuridad más profunda. No tema abrir tu corazón ante mí, amada hija, querido hijo. Conozco los rincón más profundo de tu ser, estoy al tanto de tu triunfo y logro, pero también de tu vulnerabilidad y defecto. Entiendo que te has sentido perdido y solo muchas veces, como si hubiera perdido tu camino, pero quiero asegurarte que mi amor por ti nunca ha cambiado. Te amo completamente y para siempre, no importa cuánto te devi otro pis. Siempre estoy aquí, esperando para que regreses a mí. Recuerda, no hay limite para mi perdón. En mi amor encontrará la alegría y la paz que busca. Acércate a mí, explora mi palabra, porque elles contienen consuelo y la perspicacia que necesita para enfrentar tu problema. En elles encontrará tu escape y respuesta a todos los problema. Solo confia en mí, porque mi bonda es más poderosa que cualquier dificultad, lista para rescatarte de cualquier apuro. Recuerda, mi amor por ti no depende de elo que haga o de tu logro. Siempre estoy aquí para ayudar y recibirte con los brazos abiertos. Entra en mi presencia, mi hijo amado, siente que estoy contigo. Déjame sanar la herida que marcan tu corazón. Traem toda tu carga pesada y preocupación, yo las levaré. Mi pode puede cambiar cada dolor en fuerza, cada tristeza en esperanza. Atrévete a confiar en mi ahora, pon todo ante mí. Te donaré con el courage para librarte de la penumbra y la desesperación que te oprimen. Solo toma mi mano, déjà que mi presencia illumine tu oscuridad. No tema buscarme, incluso cuando las tormentas ruguen a tu alrededor. En medio de tu angustia, serai tu calma, en la soldad, tu compañero, en el dolor, tu consuelo y fuerza. Nunca olvide que mi amor te rodea, más grande que cualquier prueba que pueda enfrentar. Quédate cerca de mí, sois tu protector y fundamento solido. Incluso cuando los problemas parezcan demasiado, estoy ahí para levantarte y elevarte. No tema y déjà que mi amor transforme tu vida y la de tu familia. Déjà que mi luz illumine tu camino y te guía hacia la alegría y el optimismo. Mi deseo es ver tu corazón lleno de alegría y esperanza. No duda al acercarte a mí en oración, porque siempre estoy dispuesto a escuchar y responder a tu súplica. Cuando me pida algo, creyendo que es bueno para ti y para los demás, me aseguraré de que lo reciba. Así que ten fe en mi plan para ti, porque solo pienso en lo mejor para ti. Déjà me recordarte, acércate a mí en cualquier momento que lo necesite. Estoy aquí para iluminar tu camino con mi palabra y para darte el conocimiento y los consejos que necesita en la vida. Si alguna vez tropieza o te sientes débil, no te preocupes, estoy aquí para perdonar tu error y darte la fuerza que necesita. Cree en mí, déjà que len tu corazón con amor y tu vida con mi presencia. De esta manera, puedes mostrar a los demás la misma bondad y amor que te he dado. Hoy es un día especial, porque te estoy librando de todo tu problema y tristeza. Estoy quitando toda las carga pesada que te han hecho sentir deprimido, culpable o triste.
Olvida elo que quedo atra mira hacia el futuro brillante que e planeado para ti. Note de tanga en los error del pasado ni escuche vos negativa. Si este mensage revisado se alinea con tu sollicitude, siéntete libre de compartirlo o déjame saber si e alguien otro ajuste que de. Recuerda que en mi amor siempre encontrará perdón y restauración para tu alma. Así que no de tanga este viaje a casa. No de gej que pensamiento o idea que esten lejo de mi palabra te influyan. No permita que comentario malicioso te afectan. Recuerda que mi hijo, mi tesoro más precioso, y siempre estaré contigo en cada momento de tu vida. A partir de hoy, avanza sabiendo que siempre estaré contigo. Te guiaré hacia la vida maravillosa que te he prometido. Solo tu fe en mí, y verá como mi amor te cambia, dando una fuerza más allá de tu imaginación. Te amo profundamente, más allá de lo que puedes comprender. Recuerda, estaré contigo todos los días, no importa qué. Mira hacia un futuro lleno de felicidad, propósito y abundante ambición. Estoy al tanto de los tiempos difíciles que enfrenta, la vida te ha lanzado desafío inesperado, pero recuerda que siempre estoy contigo, nunca te dejo atrás como otro podrían haberlo hecho. Cuando existe un camino de fe, es fácil perder la fe cuando las cosas se ponen difíciles, pensar que todo está perdido, pero recuerda que sois más grande que cualquier problema. Siempre una solución, una respuesta, incluso si no es lo que esperaba. Así que, mi querido hijo, no te rinda. No tire la toa l'anibage la cabeza. Te he dado la fuerza y la valencia para enfrentar cualquier obstáculo. Con confianza en mí, superará este tiempo difícil que enfrenta ahora. Recuerda, nada es demasiado difícil para mí. Cuando todo parezca sin esperanza, estoy aquí para tomar tu mano y levarte a la victoria. No importa cuán difícil se ponga, nunca pierda la esperanza. Si creyendo en mí, y superará cualquier dificultad, cualquier prueba o desafío que se te présente. Creo en ti, mi hijo. Ten fe en mi plan para tu vida. Sera testigo de mi poder trabajando a tu favor. Por favor, mi hijo, no vacile en tu fe en mi autoridad ni en el poder de mi palabra. En clase circunstancia pudan desarrollarse de manera inesperada a veces, no dude que tengo un propósito para ti, y estoy trabajando diligentemente en tu vida para llevarlo a cabo. No permita que las circunstancias te definan. Pose una fuerza mayor de la que te das cuenta, y está diseñado para superar. No te rinda, no ceda, no abandonne tu sueño ni dejes lo que has comenzado. Estoy aquí para ti, ayudándote a alcanzar todas las metas que te has propuesto. Simplemente confía, y sera testigo de cómo mi poder se manifiesta en tu vida. Recuerda que siempre estoy contigo, no importa cuán oscuro parezca el camino que recorre. Nunca te dejaré solo, porque no es nada que pueda hacer para que te abandonne, mucho menos para que deje de amarte. También recuerda que no estás solo en esta vida. Tien a tu familia, amigo, seres querido que he puesto en ti para que te amen y apoyen en todo momento. Mi querido hijo, recuerda siempre confiar en mí de todo corazón. No dejes que el miedo o la duda te detengan en tu camino. Mantente erguido, avanza con valencia y mira siempre hacia el futuro brillante. Incluso cuando los tiempos parezcan difíciles, recuerda que estoy para siempre a tu lado en esta vida, ofreciendo mi amor y dándote la fuerza para enfrentar cualquier desafío. No tema los tiempos difíciles ni los obstáculos, porque ya has ganado. Tien el poder y la determinación dentro de ti para lograr cualquier cosa que suen, ya que te he dado la fuerza interna y la resolución para superar los momentos difíciles. Esta valencia y fuerza que te he proporcionado son tu herramienta para conquistar cualquier dificultad que la vida te presente. Así que, cada vez que te sientas perdido o inseguro, recuerda que mi hijo amado, capaz y lo suficientemente fuerte para superar cualquier cosa. En el profundo de ti está la sabiduría para encontrar solución y tomar las decisiones correctas en el viaje de tu vida.
Ninka olvid que no camina solo, mi amor y fuerza te accompagnant en cada paso, levantandot cuando está abajo y animandot cuando está inseguro. Estoi aquí para guiart y apoyart en los tiempos difficile, porque la victoria es tu destino. Cree que con mi presencia en tu vida, pued alcanzar toda tu aspiración y objetivo. No pierda el ánimo, continua con audacia y determinación. Tu futuro está lleno de oportunidad y bandición esperando a que las descubra. Mantén tu fe en mí, confia en mi poder que se revelará en tu vida de manera inesperada, levandot a un futuro prospero y gratificante. Recuerda que más fuerte de lo que piensa. Tiene el potencial para superar cualquier dificultad y lograr todo lo que te proponga, porque estoy contigo, tomando tu mano en cada paso del camino hacia tu destino de bandición y victoria. Siga adelante, mi hijo, un futuro te espera lleno de alegría, propósito y grande promesa. Solo yo sé que es lo mejor para ti. Confia en mí, me encargaré de tu preocupación, duda y miedo. Mi querido hijo, escucha cuidadosamente lo que te digo y no ignore la guía que te ofrezco para que pueda prosperar y tener éxito en todo lo que haga. Recuerda que sois tu Dios, tu Padre en el cielo, el que te creó y te dio vida. Te llamé desde los confines le llano de la tierra, te elegí y dije que mío. Te he escogido por una razón, así que no hay necesidad de tener miedo. Estoy contigo. No te desanime, porque sois tu Dios que te da fuerza. Siempre estaré ahí para ayudar y apoyarte. Hoy es esencial entender que para disfrutar de una vida verdaderamente rica y alegre, necesita prestar atención a mí y seguir el camino que te trazo. Puede ser difícil, pero es el mejor camino, porque soy quien te creó. Te formé con mi propia mano, y solo yo sé que es verdaderamente bueno para ti. Así que te pido, no ignore lo que enseño ni aparte la mirada de mi palabra, porque son la clave para una vida llena de alegría y bendiciones innombrables. Sigue mi consejo, y te encontrará viviendo en paz, rodeado de amor y floreciendo. Experimentará logro notable y recibirá numerosas bendiciones. Y cuando le gan los tiempos difíciles te sientas solo, recuerda que siempre estoy contigo. Puedes confiar en mí. Te traje a este mundo por una razón muy especial y santa, no para abandonarte ni verte sufrir. Toma mi mano, amado hijo, agárrala firmemente en todo momento. Camina con la certeza y la conviction de que nunca te soltaré. En cambio, serai tu guía constante, tu apoyo inquebrantable con cada paso que dé. Seré yo quien te ayude a alcanzar tu meta, haciendo realidad todo tu sueño, porque mi mano siempre estará ahí, sosteniendo la tuya. Solo necesita confiar y tener en cuenta que si me entrega toda tu preocupación, duda y miedo, las haré desaparecer. Resolveré tu problema y disiparé tu temor, porque sois tu Dios, fuerte y celoso, que proteger la integridad de su hijo y provee su necesidad. Mi querido hijo, te insto hoy a evitar los caminos oscuros y dañinos. Mantente fuerte en tu fe, firmement arraigado en Jesús. Nadie puede derrotarte, ni siquiera el maligno que acecha como un león feroz buscando a alguien a quien atacar. Así que no te rinda, mi querido hijo. Cree en lo que te digo, porque tengo plan maravilloso para ti. Aunque no pueda ver a donde va ahora mismo, confía en que te estoy guiando en cada paso. Solo confía en mí y deja que mi sabiduría y palabra iluminan tu camino. Te mostrarán el sendero hacia la verdadera felicidad y el éxito. Este camino te levará al lugar pacífico y refrescante donde encontrará victoria, alegría y abundancia. Así que siga adelante, sé fuerte y valiente, vive de una manera que te enorgullezca, mostrando a otro como él la fe. C'est una persona que escucha y comparte el verdadero mensaje. Recuerda, siempre estoy contigo, en los buenos y malos momentos. Cada desafío es una oportunidad para crecer más fuerte, y cada obstáculo puede llevarte a nuevo descubrimiento y aprendizaje. Cree que incluso cuando los tiempos son difíciles, mi luz brillará en tu camino. Tengo plan para ti que van más allá de cualquier problema que enfrente. Convertiré los grandes desafíos en oportunidad para ti.
Cada passo valiante que des estables las bas para la confianza y la Valencia que ne s'hésita para seguir tu sueno. Asi que no te rinda nunca, porc soit tu fuirza y tu Salvador. Soit tu padre carinoso que siempre estará y para apoyart, cuidart y dart todo elo que ne s'hésite. Confia en mi, porc te levaré à un lugar dont todami promesa florescent, dont pued lograr elo que te propone. Ten en cuenta que te elegi, te destiné à ser significativo, allegri bandecido. Escucha elo que digo, y sucedra. Vivira una vida lena de bandición y alegría. Nada détendra que mi promesa enriquescant tu vida. Continua en tu viage, sabiendo que yo, tu padre, te guiaré hacia un futuro prospero. Te empujaré hacia un futuro leno de amor, éxito y felicidad. Créant que entra pas en mi cuidado. Es-toi a cargo de tu vida. No tema, porc sois tu protector, siempre velando por ti. Cada manana cuando de piert, es-toi ahí contigo, esperando que sienta mi presencia mientras comienza tu dia. Evita de jar que las distracción interfirant con estos primero momento precioso. En cambio, concentrat en mi palabra para ti. Escucha mientras te guio, recordant dot que es-toi en contrôle y que debes confiar en mi. No tema los siempo difícil, porc conmigo a tu lado no enfrentara el peligro solo. Incluso los problema que te preocupan ahora se resolverán más rapido de elo que piensa. Mientras ahora, sab que es-toi planeando tu viage, escribiendo tu historia. Nada esta fura de mi conocimiento y poder. Esa bandición que está pidiendo estant en camino. Es-toi fortaleciendo tu fe, listo para levantart y guiart hacia un nuevo capítulo donde todo será renovado. No te preoccupe por elo que dicen los demás, mantén tu dignidad y vive con fe. Siempre habrá quien hablen por envidia, pero mi opinión de ti es elo que realmente importa. Te veo como verdaderamente asombroso, con un corazón honesto y verdadero. Aferrat a mi palabra, mentons-la en tu pensamiento, especialmente cuando te sienta atacado. Recure a mi amor por seguridad. E estado contigo en cada desafío, cada vez que tropezaste, cada perdida, cada victoria y cada momento difícil. Ahora es tu momento de brillar, de elevar tu vida a nueva altura. Déjà atra las lucha del pasado y entra en un nuevo capítulo leno de victoria y nuevo comienzo. Aquí e cuando cambio tu vida, comenzando una nueva historia contigo. Déjà me guiart por un camino leno de bandición y sabiduría, dandot mi amor y paz para calmar tu corazón y mente. Sois el único que puede sacarte de tu problema y ayudarte a superar los desafíos que enfrenta. Abre tu corazón a mí y observa como las cosas comienzan a cambiar milagrosamente, como aparecen las respuestas a tu problema. Hiciste lo correcto al acudir a mí en tu tiempo difícil. Lo que quiero es que me mantenga primero en tu vida, amandom siempre completamente con todo tu corazón, alma y mente. Comprometted conmigo y observa como te mettre in your atmac a real and powerful difference. HS sentido por alguien siempo ahora elevación en tu vida que ne s'hésita ser le nado. Déjà m'entrar en tu corazón y observa como todo comienza a transformarse. Aquello que te han causado dolor regresaran, su corazón pesado con remordimiento, buscando tu perdón. Las puertas que parecían firmemente cerradas se abrirán de par en ti, revelando camino que nunca imaginaste. Aquello que una vez te diront la espalda te mirarán con un respeto y admiración renovado. En tu vida introduciré companro sincero y firme, borrando las sombras de tristeza y aislamiento que puda haber sentido. Confia en las palabras que te imparto, estant imbuida de poder divino, capaz de transformar tu circunstancia para mejor. No te desanime por desafío imprevisto ni te desalient por la dureza de los juicio de los demás. Ignora las acción y comentario malicioso alimentado por los celo, destinado a derribart, porque está seguro en mi abrazo protector. Cada manana, déjà que mi palabra son las primera en mauvais tu corazón y establece el tono para tu dia. Vive con la seguridad de que está envuelto en el amor y la protección de tu Dio todopoderoso y amado. Está bajo el cuidado vigilante de tu Padre celestial,
para siempre sostenido en su brazo amoroso. Sab que